What's it looking like, dokter? Een beetje scoring. Hierop, daar ook, maar ça va, hè? Ja. Normal weer zeker. Wij zijn er ook de kilometers op in blokken. 230 dust. Ja, ik kan niet verwachten dat het nieuw is. Hè. Ja. You poked the bear. Yes. Nee, ik weet niet wat ik. Ik zou dat voor een bagasprijs even zeker proberen. Is er nog in de vol? Ja, er je vol. Ik heb het gehoord. Ja, ik heb het ook gehoord, maar ik heb het niet gezien. Oh no! Oh no. God damn it. Of course we had to lose Juan. Ah yes, you're dropping inside engine. Yes. All Nice. the way down. Camshaft. Cam SS. Camshaft sprocket. Блядь, why this not work good? I got Nazi bolts in my engine, man. It's a German machine. What are you thinking? POV, you are not the engine disassembler. Wow. Dan moet je juist de vraag, gaat hem lanceren of niet? Ja, dat is ook een optie. We fix. Hold up. I got Quechua for tents. Wacht. Is working? Bro, you're a professional wiggling. Yes, I do the wankings every day. Oh, yeah. You undid the progress. Up, there we go. Hold it. Can you bring two of my tent wheels together a little bit more? You may ask, why am I doing this? And the correct answer is, I've seen this on YouTube. If it works, it ain't stupid. What's up next on the menu? We take the intake Cameron Diaz out. Eigenlijk is een ding nog ook al los, hè. Ook doet dit hier een geleiderverzeer zo. Geleider inderdaad. Kijk, dat die loskomt, nee, dat zal ook E10 zijn. Ja, weet ik. You know how to call. Ah, nee. Ocho misschien. Daar heeft een E-dak vast, hè. What am I doing? Where's E, bruv? Dat flankstuk. Too big? I think yes. Too big. Yes. Bij dat loose is. Oeh, it's a long boy. Yes, big bull. Sui. I got the crème de la crème. Oh. Ja, dat is dat hier. Ja. Motherfucker. Come on, nature, I will. Kan je juist zeggen, maar is beetje Here. Take the ice cream. Where is my magnet? It goes in one way and it only comes out that similar way, yeah? So close, yet so far away. Ja. My guy. Dus E is intake en A is auspuff. Ja. Ça va, hè? Allee, het ziet er fort uit, maar you ain't feeling it, hè? 250 kilometers, hè. Fresh engine, hè? I bought from Serbian guy. Yes, he told me 0 kilometers. Yes, brand new engine. Mr. BMW can give him myself to me. Yes, he say cash only. 6 years ago, I did not know how to change a wheel. Now I am undoing nuts and bolts in engine.
progress. Amen. So we're going over the camshafts and looking at them. They have a bit of scoring on them, but the engine has 230,000 kilometers, which divided by 1.6, I guess, or 1.65 or something like that. I should do the calculation, but the lobes have some scoring on them, but that's to be expected. There's nothing that grabs a nail. Boom. No grabbings. No grabbings. Just used. So intake, exhaust, probably same mileage. I don't think this engine has ever been opened. Everything looks mighty shiny. Ja, is het erin? Komt de square mening, denk yes. Het ziet er naar uit van wel, alle mollelijk. Ja. Zijn er nog niet? Ja, yes. Ik heb hier een ton 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14, ton hier en hier. Ja. El magneto. Ben je dat een andere of meetinkies? Small one on the left side. Ben je nog een van prikdienst zijn? I'll be the prick. You prick me, bruv. Yeah, bruv. Prick me, yes. And another pricky, yes. Thanks, man. Appreciate it. Head, left. Moet ik ze eigenlijk niet op een bol manier los? Gezien is het eigenlijk van binnen naar buiten. Het lossen is iets minder belangrijk dan het vastzetten. Ja, bougies eruit zeer. Ja, fucking chain does not matter, eh, to be honest. Send it. Is mine los? Yes, I'm los. Everything good? Yep. Everything is done. Ja, dat is alleen op mijn hol die bougie nu lijkt. That's fine, that's fine. We put it there, eh. There. Ja. Oh ja, let's turn it. Ja, hij gaat dan ermee. Yep. Not completely sure what it's supposed to look like, but looking at where the cylinders is, there is no leakage, no pitting in the pistons. I'm gonna have to look at the cylinder walls as well. Still cross hatching. Ah yes, it fits. The long ones fit us, yesos. Ja, ik ga ze hier leggen, hè. Bolts fit the long way. 2 maal karterpijn. Hier nog vraagteken. Ja, looks like it. Yes. This will explain. Ja, los, ik zie hem zo. Yes, we got it. Yep. Touch off. Hier ook best ook verzeer karton templateje man zeer. Deze, dat is dan inderdaad. Just to be sure. Ah, bom. Ah ja, avec le chain. Ja, een beetje.
Nou, waar ga je? Daar. Nee, oef. Een botje gaan plooien, hè. Nou, het is al geplooid. Is het al plooid? Ja, ziet het er zo uit en eruit ziet. Ja. Hurting my fingers. Nee zeg. Gasket fail. I have it. Ja, ik weet niet of dat ik zo'n volkantje zijn. So be it, hè. If it's not that, then it's where we stop, niet, hè. Ja, Toen weten we dat we dan weer gaan en dat we dan weer gaan. Ja. Hè. Dat is allemaal gewoon vooruitgang geboekt. Het is dat, hè. Nou. We hadden een 13. I'm guessing so, yes. But where we at with them 13s? Send it, my dude. Ja, boys. Klokjes weer eventueel. Yes. Smack that bitch. 3 keer hetzelfde. Goed. Nee, officier en oh. Yes. Hup. So we need a bigger torque impact, and I'm going to need a 12-point socket to remove these caps so the rods can come out. I do not have those, unfortunately. So this is where it ends. We're almost at a well, not bare block, but bottom end.